олохтоохтор! Ыҥырыылаах ытык-мааны ыалдьыттарбытын, убаастабыллаах бар дьоммутун Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолата 25 сыла туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Саха норуотун чулуу уола, биһиги киэн туттар киһибит Максим Кирович Аммосов төрөөбүт дойдутугар Хатырыкка кэрэ аптаах эйгэтигэр уһуйар аналлаах музыкальнай оскуола аан бастаан 1975 сыллаахха оҕо аймах иннигэр аанын тэлэччи аспыта. Талааннаах оҕолорбут үөрэнэн, дьоҕурдарын сайыннарар кыахтаммыттарыттан элбэх ийэлэр-аҕалар үөрбүттэрэ. Бастакы үөрэх сылын барыта 37 эдэр музыкант, пианистар, баянистар, аккордеонистар бүтэрбиттэрэ. Ол сылтан үйэ чиэппэрэ ааһа оҕуста. Биһиги бүгүн Нам улууһун биир бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, кэрэни, үтүөнү түстүүр, үрдүк кэс аналлаах үөрэҕин кыһатын өрөгөйдөөх юбилейыгар эҕэрдэлии муһуннубут. Саҥаттан Телевизионнай конкурс лауреата Күн Бытархайа оҕо үҥкүү ансаамбыла, салайааччы Иванна Михайловна Винокурова. Тиэрдэ ыраахтан-чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар, үлэлии сылдьыбыт учууталлар уонна үөрэммит оҕолор кэллилэр. Билигин биһиги сыанаҕа ыҥырабыт ытык-мааны ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын. Алексей Семенович Афанасьев, Захар Винокуров аатынан оҕо музыкальнай оскуолатын завуһа. Егор Николаевич Собакин, Хатырык дьаһалтатын баһылыга. Матрена Николаевна Попова, Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын старшай учуутала, улуус ытыктабыллаах киһитэ, Бочуот знага орден кавалера, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна. Билигин эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһөбүн Хатырык нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Егор Николаевич Собакинтан. Нэһилиэгим бар дьоно, ытыктабыллаах ыалдьыттар, күндү доҕоттор, эһигини бүгүҥҥэ эмиэ Хатырык нэһилиэгин биир саамай үөрүүлээх кэрэ-бэлиэ күнүнэн нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Хатырык нэһилиэгэр музыкальнай оскуола тэриллибитэ 25, 26 сылыгар барда. Бу сүрдээх үчүгэй кэрэ киһини кэрэҕэ иитэр, оҕону кэрэҕэ иитэр сүдү тэрилтэ үөскээбитэ. Ону оттон мин бу ахтыы бэрээдэгин быһыытынан эттэхпинэ, бэйэм лично 1976 сыллаахха сэтинньи ый эргэтигэр быһыылаах этэ. Хатырык нэһилиэгин отделениетын управляющайын солбуйан олордохпуна, ити билигин дьаһалтам хонтуората уһун ити кабинетигэр отделение баар этэ. Онно олордохпуна, эдэркээн баҕайы уол бэйэм барыллаах уол киирээккэ өтөн түһэн баран Управляющая ханна баарый диэн ыйытан баран миигиттэн кэлэн ол мас музыкальнай оскуолаҕа мас та киллэттэр эрэ диэн эппитигэр мин соһуйан аан бастаан онно эрэ билбитим. Лично бэйэм билиибин. Биһиги нэһилиэккэ музыкальнай оскуола баар буолбутун. Уонна хайдах быһыылаах гына аһыллыбытын, хайдах быһыылаах төһө оҕону үүтэрин олох ол саҕана билбэт этим. Да онтон дьэ билэммин ол күнтэн ылата дьэти Николай Николаевиһы кытта ыга билсэн бу школа сүрдээх элбэх оҕону ииттэ. Бу ииппит оҕолоро республика мин бэйэм истэрбинэн билэрбинэн республика араас салааларыгар улууспут таһа улууспутугар даҕаны сүрдээх элбэх сиргэ эмиэ оҕону дьону-сэргэни иитиигэ үлэлии сылдьаллара, конечно, кэрэхсэллээх дьыала. Хатырык нэһилиэгин оттон ылан көрөр буоллахха, үрдээх улахан мероприятиелары ыыттыбыт. Билигин түк сорохтор күлэн, оонньоон, табаарыстаһыы быһыынан этэллэр. Бу өйөн Хатырык нэһилиэгин баһылыга свадебный генерал буоллун. Иһиттэх аайы сыл аайы юбилейи тэрийэҕин диэн. Оттон кырдьык да оннук курдук ааспыт сылга биһиги оскуолабыт 70 сылын балыыһабыт 70 сыллаах юбилейдэрин аһарбыппыт сүрдээх эмиэ тэрээһиннээх. Быйыл буоллаҕына сопхуоска 30 сыллаах юбилейын тэрийэн иттибит. Бу иккис музыкальнай оскуолабыт юбилейа. Ну, конечно, оттон эттэххэ то ол сүрдээх көрүнэри тэрийии курдук эрэ буолан тахсар. Ол гынан баран ис иһигэр киирдэххэ сүрдээх улахан ис хоһоонноох. Тоҕо диэтэххэ биһиги бу ааспыт көлүөнэҕэ бэйэбит дьоммутун, олохпутун-дьаһахпытын инники көлүөнэ үлэлээн ааспыт үлэлээн ааспыт көлүөнэни кэнники кэнчээри ыччакка билиллэрии, туох ситиһиилэр буолбуттарын түмүктээһин, өссө төгүл инники өттүгэр соруктары туруорунуу курдук буолар. Юбилейтан таах бырааһынньык быһыытынан кэлбэт. Бу эмиэ чиэс-бочуот. Мин билигин киэн туттанан этэбин. Музыкальнай школам суоҕа буоллар манна миэхэ маннык кэрэ бэлиэ даата эмиэ суох буолуо этэ. Хотя түбүккэ түбэһэбит, билигин үп-харчы тиийбэт, но ол гынан баран бу дьон үлэҕэр, дьон үлэтигэр хамнаһыгар сүрдээх дьылҕатыгар сүрдээх улахан сабыдыаллаах үлэ тэрилтэ буоларын быһыытынан биһи бэлиэтиэх тустаахпыт диэн ол иһин ити нэһилиэк дьаһалтатын аатынан бу юбилей биһи тэрийдибит. Так мин бүгүн көрөбүн сүрдээх үчүгэй баҕайы урут үлэлии сылдьыбыт бу биһи оскуолабыт үлэлээбит учууталлар иһин кэлэн турар олороллор эбит. Сүрдээҕин онон киһи сүргэтэ көтөҕүллэр, куруук бииргэ көрбөт дьоннорун өр буолан баран көрөргө сүрдээх үчүгэй буолар эбит. Так музыкальнай оскуола үлэтигэр Үрдээх улахан элбэх кылааттарын киллэрбит дьоннору түгэнинэн туһунан киһи ааттыан наада. Мин бэйэм этэбин итин доҕорбун, табаарыспын Николай Николаевич Атласовы бу школа төрүттэниитигэр, олоҕор киириитигэр, үлэтэ-хамнаһа хайдарыгар үрдээх оҕус кылаатын киллэрбит киһи. Мин киэн туттабын бу Захаров Василий Егорович диэн кэлэн үлэлээн барбыт эдэр эмиэ исписэлииһинэн мин киэн туттабын, биһиэхэ кэлэн эмиэ уруттан үлэлии сылдьыбыт Сорокиннар дьиэ кэргэттэригэр. Онон өссө даҕаны үлэлиир-хамсыыр, билигин даҕаны үлэлиир-хамсыыр исписэлиистэр элбэхтэр. Үлэ өссө даҕаны барыаҕа. Та музыкальная школа бэйэтин ис үлэтигэр-хамнаһыгар киирэр буоллахха, ааспыт сылга биһиги школабыт оҕолоро ансаамбыллара лауреат буолбуттара. Ити биллэн турар улахан ситиһии республика үгүс оскуолаларын кытта конкурстаһан миэстэлэһэллэрэ диэн бу улахан. Үлэһиттэр, иитэр үлэһиттэр, учууталлар уонна оҕолор бу сүрдээх улахан үлэлэриттэн тахсар. Онон школа билигин баарын да тухары бу нэһилиэги киэргэтэ, нэһилиэк аатын ааттата турар. Бу школа аатынан музыкальная школа үлэтинэн-хамнаһынан биһи былырыын Эйэлэрэ автобус ылан турабыт, олох сабыс-саҥа. Историятын этэр буоллахха, биһигини куруук ыҥыраллар, биһи школабыт конкурска. Онуттан манна любой транспоры була-булабыт биһиги ыыта сатыыбыт. Антах тиийэн бараннар ылар транспорпут суох буолан хааттаран хаалан хоноллор. Ону культура министиэристибэлэрэ, үөрэх министиэристибэлэрэ онно-манна хонноро сатаан баран арааһа кэһэкэнэ буолан дуу, үөрэн дуу. Дьэ бу оскуола коллектива куруук үчүгэйдик ситиһиилээхтик кыттар, куруук кэлэр диэн. Бу биһи музыкальнай оскуолабыт коллективигэр орто оскуолаҕа анааннар биир босхо автобуһу биэрэн тураллар. Ити сүрдээх улахан дьыала. Ону оттон оҕолор бэйэлэрин киллэрбит кылааттара. Онон ол автобус билигин даҕаны туһалыы хамсыы иһиллэр. Так ити бу борустуой премьергэлэн этэр буоллаха итинник. Онтон оҕолор бэйэлэрин ис дьиҥ талааннарын ылар буоллаха сүрдээх улахан киэҥ үлэ-хамнас бара турар. Билигин даҕаны сайдар кэскилэ элбэх, но сөптөөх кадрдар син бааллар. Билигин киһим махтана бу дьаһалта аатыттан, дьон-сэргэ туттан махтана тиэрдиэхпин баҕарабын Иванна Михайловна Михайловна Винокурова тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу кини сүрдээх элбэх үлэни-хамнаһы тэрийэр уонна оттон өссө да тэрийэ турар диэн. Онон бу юбилейынан сибээстээн бу кыра коллектив үлэтигэр-хамнаһыгар өссө төгүл ситиһиини баҕарыаҕын, оҕолорбут үүнэ-сайда турдуннар диэн алгыс тылбын тиэрдэбин. Так, тере, Так, дьэ бу дьаһалтам аатыттан тэрилтэм музыкальнай школам коллективыгар үлэлээбит дьоннорго хайдах даҕаны бүгүҥҥү күнүнэн туһанан билиэтээбэт буолуохпутун табыллыбат. Ол иһин бу дьаһалта аатыттан маннык ис хоһоонноох благодарственнай суругу биэрэбин. Награждается Атласов Николай Николаевич за огромный вклад в культурно-этическое воспитание подрастающего поколения в честь 25-летнего образования Хатырыкской музыкальной школы. Администрация Хатырыкского населения. Пожалуйста. Так, махтал сурук диэн. Пономарева Галина Алексеевна, эйигин Хатырык музыкальнай оскуолата төрүттэммитэ 25 сылын туолар юбилейынан сибээстээн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн эдэр көлүөнэни культураҕа уонна этикаҕа иитиигэ үтүө кылааккын киллэрбиккин улахан махталынан сыаналыыбыт. Кэлэр өттүгэр өссө да үгүс кылааккын киллэрэргэр бигэтик эрэнэбит. Ииппит ыччатыҥ республика улуус араас муннугар тиийэн айымньылаахтык үлэлииллэринэн киэн туттабыт. Баҕарабыт эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны, нэһилиэк дьаһалтата. Так, инник ис хоһоонноох суругу Атласова Зинаида Никитична туттарбын көҥүллээх. Так, грамота. Уважаемая Попова Матрена Олег Николаевна, Эвасовлах Матрена Николаевна диэн. Эйигин Хатырык музыкальнай оскуолата төрүттэммитэ 25 сылын туола юбилейынан сибээстээн физик эҕэрдэлиибит. Эдэр көлүөнэни культураҕа уонна этикаҕа иитиигэ үтүө кылаатын киллэрбиккин улахан махталынан сыалланыыбыт. Баҕарабыт эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны. Баҕас, Матрена Николаевна. Так, инник ис хоһоонноох грамотанан наҕараадаланар Винокурова Ивана Михайловна сибилигин үлэлии иһиллэр учуутал. Маннык же грамотанан наҕараадаланар коллектив детской музыкальной школы директор Петрова Валентина Яковлевна. Валентина Яковлевна. Өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна дьолу соргуну баҕарам. Билигин эҕэрдэ тыл барар улуустааҕы культура управлениетын представителигэр Захар Винокуров аатынан оҕо Намнааҕы музыкальнай оскуолатын завуһугар Алексей Семенович Афанасьевка. Так убастабыллаах Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, эйини бүгүн бу үөрүүлээх киэһэ үүнэн кэлбитинэн эҕэрдэлиибит. Онон бу отдел культура Намнааҕы администрация отделын культуратын сэбиэдиссэйэ куоракка сылдьар. Онон Намҥа эмиэ улахан мероприятие буолуохтаах. Инньэ гынан бу культураттан биһиги манна туох бэйэлэрин тылларын этэн туран раз грамота уонна туох туттарарга ыыппыттара. Тол быһыытынан поручениебын толорорбун саҕалаан көҥүллээҥ. Ол быһыытынан оттон аан бастаан бу музыкальная школа диэн тыа иһигэр особенно баара оттон хаамый суолталаах улахан дьыала дии саныыбыт биһиги. Потому что оттон билиҥҥи оҕо тем более билиҥҥи үйэҕэ оҕо билигин төгүрүччү сайдыылаах буолуохтаах, кэрэни үчүгэйи барытын өйдүүр уонна оттон дьоҥҥо тарҕатар киһи буола үүнүөхтээх диэн биһиги санаалаахпыт. Уна оттон бу Хатырык нэһилиэгэ Бу музыкальнай школа баар эйиэхэ хаамай төһүү күүс буоларыттан бу бүгүн ити баһылык эппитин курдук улахан дьыала. Онон бу культура дьылынатыттан аан бастаан бу бу оскуоланы 105 сылын эҕэрдэлээн туран бу 105 сыл тухары манна араас оҕолор үөрэнэн тахсаннар республика араас муннуктарыгар уонна улуус иһинэн уонна биһи оскуолабыт иһинэн музыка Захар Нукаат музыкальнай школа иһигэр эмиэ хас да учуутал уже үлэһит буоланнар үлэлии сылдьаллар, бэйэлэрэ оҕолору үөрэтэн таһаараннар, оннук баран туох искусство, культура туга барда тэнийэ турар диэн биһиги үөрэбит. Онтон бу культура управлениета бу манна оскуола иһинэн тэриллибит уонна республика биллибит биир улахан ансамбль Күн Бытарахай ансамбльга анаан бу биир Эҕэрдэлээн туран танцевальнай коллективка биир үҥкүү үҥкүүгэ көстүүм тугун барытын бу биһиги төлүөхпүт диэн мэктиэ суругун ансамбль салайааччытыгар туттарабын көҥүллээн. Анна Михайловна Винокурова. Так, отон маны таһынан бу маннык үбүлүөйгэ, конечно, бу үчүгэйдик үлэлии хамсыы сылдьар учууталларыгар бу культура аатыттан грамота туттарбын көҥүллээҥ. Манна метон бу Хевелина эппитин курдук республикаҕа бу Күн Бытырыха диэн ансамбль билигин биллэн барда. Кини салайааччытыгар бу маннык ис хоһоонноох грамота туттарбын көҥүллээҥ. Управление культуры и искусства награждает Винокуру Иванну Михайловну, руководителя ансамбля «Күн Бытархая» за вклад в развитие детского творчества, за эстетическое воспитание подрастающего поколения Намского улуса. Начальник Александр Кириллин. Иван пожалуйста. Иванна Михайловна. Так, оттон уонна бу оскуолаҕа араас кэмҥэ үлэлээн ааспыт учууталлар манна бэйэлэрин укулааттарын киллэрбит учууталлар билигин атын сиргэ бар үлэлии сылдьаллар. Оннук учууталын биһинэн биир учуутал Татаринов Афанасий Иннокентьевичка бу маннык эмиэ ис хоһоонноох грамота туттарбын көҥүллээн. Афанасий Иннокентьевич. Так, Кожурова Надежда Михайловна. Бар да. Надежда Михайловна. Корякина Федора Григорьевна. Бу оскуола выпускницата билигин Намнааҕы оҕо музыкальнай школатыгар эмиэ биир бэйэтэ оһуоллаах истээх учуутал буолан үлэтин хаһыс да сылын үлэлии сылдьар. Афанасий Николаевич, пожалуйста. Бу таһынан оттон бу оскуола атаҕа туруутугар кэмнэригэр саамай оттон бэйэлэрин эдэ хаастарын уонна хаам үлэлии кэмнэрин манна атаарбыт. Билигин Захар Нукаатына музыкальнай школа үлэлиир коллегаларбытыгар билигин отдел культуратын махтал суругун туттарарбын көҥүллээн. Убаасталлаах Зинаида Никитична, Культура уонна искусство салалтата оҕо айымньытын сайыннарыыга, музыкальнай искусствоны тарҕатыыга, үүнэн иһэр ыччаты иитиигэ өр сыллаах таһаарыылаах үтүө үлэҥ иһин диэн махтал сурук Александр Кириллин баттааһыннаах туттарабын көҥүллэ. Маннык ис хоһоонноох махтал сурук туттарыллар Галина Алексеевна Пономарева. Пожалуйста. Так, онтон били манна өссө улахан грамота ити куораттан министерствоттан кэлиэхтээх этэ, оны ити ровно бу кэмнэргэ куораттан кэлбит буолуохтаах, онтон бырастыы гынагда тиийэҕит бу Оттон мантан билигин бырааһынньык даҕаны араас торжественнай моменнарга оттон бу кэлбит улахан грамоталы туттарыахтара. Оттон уонна бу таһынан мин бэйэм оскуолам аатыттан Намнааҕы Захар Винокуроватына оҕо музыкальнай школатын аатыттан бэйэбит приветственный аадырыспытын туттарабыт уонна оттон оскуолаҕа саамай наадалаах буолуо диэммит бэйэбит бу коллектив администрация аатыттан Бу маннык фотоаппараты бэлэх туттарабыт. Оттон фотоаппарат диэн бу оскуола үлэтин хамнаһын хаһан баҕар история оҥорон оҕолор үҥкүүлэрин, музыка оонньууларын, уруһуйдуулларын барытын түһэрэ сырытынар диэммит маннык фотоаппарат бэлэхтиибит. Оскуола директора Валентина Яковлевна, пожалуйста. Так, потом бу таһынан Пьере Хомустаах музыкальнай школатын директора Виктор Петрович Орлов миигин эмиэ көрдөспүтэ. Бэйэтэ кыайан кэлбэт инбэлииттэр нэдиэлэлэрин буолан сибээстээн бэйэтэ баянист киһи инньэ гынан онно барытын үһүүрэбин диэн кыайан кэлбэтэ. Ол быһыытынан бэйэтин бэлэҕин уонна привесный адреспын этэн тураҥҥын баҕа санаан барытын тиэрдэн үтүө санааны тиэрдэн тураҥҥын инники бу оскуола тон чэчири хайда турдун оҕолоро куруук үчүгэй дьон буолууну турдуннар уонна үчүгэй специалист буолан тахса турдунар диэн баҕа санаатын тиэрдэр уонна пересена адрыһы туттарабын туттарабын кини аатыттан Пере Хомустаах музыкальный школатын аатыттан бэлэх билэн Эҕэрдэ тыл барар Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын иһинэн 1981-82 сыллардаахха тэриллибит Чараҥ оҕо ырыа үҥкүү ансаамбылын салайааччытыгар Матрена Николаевна Поповаҕа. Бастакы оҕо музыкальнай оскуолата ити Барыластааҕай эргэ оскуолабыт иннигэр турар. Кэлин биһиэхэ остолобуой буолбут дьиэҕэ аһыллыбыта. Мин онон лаха чуолкайдык өйдүүбүн. Онно биһиги оскуола учууталлара оҕолорбут аккордеоҥҥа оонньуу үөрэнэллэрин, ыллыы-туойа үөрэнэллэрин көрөммүт, туох да сүрдээҕин үөрэр этибит. Онтон кэлин бу дьиҥнээх анаан музыкальнай оскуола аһыллыбытыгар бүтүн нэһилиэк, бүтүн оройуон биирдэ ньиргийэ түспүтэ. Манна Николай Николаевич Атласов үтүөтүнэн алдьархайдаах үчүгэй улахан дьоннор уонна оҕолор национальнай инструменнарын ансамбллара тэриллэн үлэлээбиттэрэ. Бу Николай Николаевич диэн уопсайынан саха музыкатын ис иэйиитин сүрэҕэр быарыгар иҥэриммит, кини ымпыгын-чымпыгын барытын билэр Этигэр хааныгар тута сылдьар. Бу саха музыкатын алдьархайын өйдүүр уонна ол өйдөбүлүн Ол сүрэҕэр-быарыгар иҥэриммитин оҕолорго улахан дьоҥҥо оһуобай дьоҕурдаахтык тиэрдэр биир уһулуччу талааннаах учуутал диэммин мин сыаналыыбын. Кини бу музыкальнай оскуоланы салайар эрдэҕинэ бүтүн нэһилиэнньэ барыта билэҕит. Биһи оскуолабыт оройуоҥҥа эрэ буолбакка, биһи музыкальнай оскуолабыт бүтүн республикаҕа аатын ирдиирбитэ. Николай Николаевич салайар ансамбла республикаҕа киирэн бастакы саха национальнай инструменнарын ансамбларын уонна оркестрдарын конкурсугар киирэн первэй миэстэни ылбыта. Биһи онно дьиҥэ первэй миэстэни ылыахпыт дьон олох да санаабат этибит. Ол эрээри оҕолорбутун оттон дьэ такайыы бөҕө буолбуппут. Оҕолорбут барахсаттар алдьархай да үчүгэйдик оонньообуттара. Туох баар дууһаларын ууран, туох баар сатабылларын барытын туһанан, биһи бэйэбит даҕаны олох сүгүөхпүтүгэр да үчүгэйдик оонньообуттара. Онон биһи Николай Николаевич сырата таах хаалбатаҕа. Республикаҕа мин бэйэм атын оркестрдар, ансамбллар хайдах оонньуулларын алдьархайдаах улахан музыкальнай үөрэхтээх дьонноро салайан таһаарбыт коллективтарын бу сүрдээх ситиһиилээхтик онно эмиэ кыттыбыттара. Ону истэ-көрө сылдьаммын бэйэбит оҕолорбут бу талааннаах киһи салайан олус да үчүгэйдик манна бэйэлэрин көрдөрбүттэрэ. Биһиги биир дойдулаахпыт Омуоса баатын түһэн биэрбэтэхтэрэ. Омуоса баата онно эмиэ ньиргийэ түспүтэ. Манна биһиэхэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Софья Николаевнаны өйдүүргүт буолуо. Манна оскуола регионигар буолбакка, нэһилиэк уусуран самодеятельноһын салайыыга кини эмэ уһулуччу дьоҕурдааҕын көрдөрбүтэ. Мин олор билигин харахпар көрөн турабын. Оччотооҕу сопхуос буоламмыт, хас эмэ нэһилиэк ыччата дьоно-сэргэтэ мустаммыт. Маны оройуон кулубугар уонна нэһилиэк кулубугар аллараттан үөһээҥҥи тылбарта сырай буолан тураммыт, хордуур буоларбыт. Ол сахтарга кини манна тахсан биһигини түөттүү куолаһынан ыллатар буолар этэ. Бу диэн холобура ону өссө биһигиттэн оһуоба атын нэһилиэктэрдээҕэр ордук музыкальнай өттүнэн грамотнай гына ыллыырбытын туойарбытын ирдииллэр этэ. Нам салалтата даҕаны, Нам нэһилиэнньэтэ даҕаны биһигиттэн оннук музыкальнай өттүнэн грамотнайдык толорорбутун эрэйэллэр этэ. Ол онно эппиэттиир гына биһиги бу музыкальнай оскуолабыт преподавателлэрэ Галина Алексеевна Пономарева, Зинаида Никитична Атласова, биһиги бары таптыыр-ытыктыыр киһибит Николай Николаевич Атласов, Софья Николаевна барахсан. Уонна кэлин кэргэнни Сорокиттар, кэлин Василий Егорович Захаров. Хайа тоҕурутта биһи манна кулуупка Биэчэр буоллаҕына, танцы буоллаҕына, бу Атласов уонна Сорокин тэрийбит вокальнай-инструментальнай ансамбллара ол муннукка лэхэ үчүгэй оҥостон туран ыллатар туойдара. Ыллаабат киһи барыта ыллыыр буолбута, үҥкүүлээбэт киһи барыта үҥкүүлүүр буолбута. Бэл диэтэр хаһан даҕаны биһиэхэ ырыа айбатах дьоннор элбэх киһи мелодист буолан таҕыста. Олор оттолоругар биһи музыкальнай оскуолабыт оҕолоро эрэ буолбатах, Ону таһынан төрөппүттэр Эһибэккэй Дүдү була Мария Георгиевна Попова оҕолордоох буоламмын диэн ырыайан манна төһө эмэ ыалдьан баран олоппоско олорон эрэн ис дууһатыттан мелодия айан ыллаабытым. Эһи билигин куруук истэҕит Аграфена Егоровна Левина хас да хайыйаҕа мелодиялаах. Сүрдээҕин өрө көтөҕүүлээх мелодиялары айар, киһи сүргэтин көтөҕөн мелодиялары айар. Кини биһи бу кулууппут санатыттан ол ырыаларын бэйэтин биир дойдулаахтарыгар сүрдээх үчүгэйдик бэлэхтиир, итиэннэхэй махталлаах дьыала. Биһи бэйэбит бу музыкальнай школабыт иитэн таһаарбыт оҕолоро манна үлэһит буолан үлэлии кэлбиттэригэр биһи төһөлөөх үөрбүппүт буолуой? Ольга Лазаревна Тартакынова. Кэлэн манна биһигини бу кэлин фестивальга алдьархай да үчүгэйдик бары өрө көтөҕүллэн тураммыт, алдьархайдаах да үчүгэй эмиэ хору ансамблы тэрийэммит, эппэт өрө чүнээһэ түспүппүт, эппэт өрө ньиргийэ түспүппүт. Оннук буолбат Оттон кини бэйэтэ мелодист быһыытынан эмиэ биллэр. Сүрдээх үчүгэй аранжировщик. Дора Кулишкина кэлэн, манна хоровой кылааһы аһан үлэлээн киирэн барбытыгар биһи бары манна Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, үөрэнээччилэрэ, оҕоскуола үөрэнээччилэрэ бу сүрдээх талааннаах киһи биһи музыкальнай оскуолабыт учууталлары сүрдээх талааннаах киһини иитэн таһаарбыттарын өтө көрбүппүт. Билбиппит, эппитинэн-хааммытынан. Кини сүрдээх үчүгэй аранжировщик буолбут этэ. Сүрдээх үчүгэйдик куоластара аттаран тураран кыахтаммыт этэ. Ол гынан баран ити дьиэ балаһыанньатынан кини Намҥа көспүтэ. Бүгүн кини үлэлиир оскуолатын завуһа манна кини туһунан эмиэ айымньылаахтык үлэлиир диэн эппититтэн мин сүрдээҕин долгуйа үөрэн турабын. Бу оскуола билигин даҕаны бу аатын-суолун көмүскүүр. Ол курдук Иванна Михайловна Винокурова биһиги кийииппит, биһиги кырачааннарбытын мунньан, манна сүрдээх элбэх үҥкүүнү туруоран, билигин эмиэ хатырыкпыт аатын онно-манна ааттатар буолан иһэр. Онон биһиги оҕо музыкальнай хатырыктааҕы оскуолатын тэриллибитин 25 сылынан бу нэһилиэгим дьоннорун Оскуола, оскуолабыт оҕолорун, музыкальнай оскуола коллективын барыгытын бу 25 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Онно даҕатан эттэххэ, биһиэхэ бу нуучча дьонноро Сорокиннар Дмитрий Анатольевич, Наталья Анатольевна кэлэннэр эмиэ саха музыкатыгар абылатан, Сахалыы олох чаарта диэни билбэт дьоннор. Үөрэтэр ырыаларын сороҕор ис хоһоонун эмиэ өйдөөбөт буолан биһи быһааран биэрэр буоларбыт. Ол үрдүнэн бу саха музыкатыгар, мелодиятыгар абылатаннар сүрдээх үчүгэйдик салайаллар этэ. Кэлин Ольга Ивановна диэн молдаванка кыыс кэлэ сылдьыбыта. Ол кыыс миэхэ кэпсиир буолара. Бу саха иһирэ диэн мин орук наһаа түҥкэтэх, хараҕа дойду диэн истэр курдук этим. Манна кэлэн бараммын дьэ сөхтүм. Наһаа да уйаҕас сайаҕас дьоннооххут, наһаа да музыканы туонкайдык чугустуйдууллар диир. Кэрэ да айылҕалааххыт. Өскөтүн мин ийэм тулайа хаалбатаҕа буоллар, оҕом онно тардыспата буоллар, олох манна хаалан хаалыам этэ диэбитэ. Ону ол кыһалҕаттан мин дьэ дойдубар төннөр буоллум диэбитэ. Биһи дойдубут Сахабыт сирэ барахсан, Хатырыкпыт барахсан дьону-сэргэни оннук абылыыр. Оннук иэйиилээх, оннук куттаах. Ол иэйитин, ол кэрэ иэйитин, ол кутун сүтэрбэт туһугар биһи бары бу музыкальнай оскуолабытын өйөөн үлэлиэхэйиҥ. Бу музыкальнай оскуола коллективыгар өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарыахайыҥ. Наҕараадаламмыт үлэһиттэрбитин өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна күндү ыалдьыттарбытыгар бүгүҥҥү дьоро киэһэбитигэр кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар, үөрүүбүтүн тэҥҥэ үлэстибиккитигэр уонна итии-истиҥ тыллаах эҕэрдэлэргит иһин махтанабыт. Билигин музыкальнай эҕэрдэлэрин тиэрдиэхтэрэ ортоку сүһүөх үөрэнээччилэрэ үҥкүү, оонньоомохтоон хаалыаҕыҥ. фортепиано кылааһын үөрэнээччитэ Алена Потапова толоруутугар грузин норуотун ырыата «Сулико». Музыкальнай оскуола юбилейынан эҕэрдэлии кэллилэр Хатырык нэһилиэгин тэрилтэлэрин салайааччылара. Баһаалыста сыанаҕа тахсаргытыгар көрдөһөбүн. Хатырык дьонноро, эһигини буку барыгытын бу биһи оскуолабыт 25 сыллаах юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу музыкальнай школабыт коллектива маннык биһи оҕолорбутун куруутун үйэлэргэ кэрэҕэ, мааныга, үтүөҕэ, сырдыкка угуйа турдун диэн эҕэрдэ сурукпун туттарарбын көҥүллээн. Эҕэрдэ тыл барар Хатырыктааҕы Кэришээнэ дьааһыла саад сэбиэдиссэйигэр Екатерина Семеновна Заровняеваҕа. Убастыллаах ыалдьыттар, оҕо музыкальнай школатын коллектива эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Хатырыкка оҕо музыкальнай оскуолата тэриллибитэ 25 сыла туолар Дьоро киэһэтинэн итиитик истинник Кэрэшээнэ оҕо саадын коллективын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Уонна баҕарыам этэ бу билиҥҥи эдэр коллективка инникитин даҕаны бу курдук сыралаһан ситиһиилээхтик, айымньылаахтык үлэлииллэригэр итини этэн тураммын бэйэбит коллективпыт аатыттан маннык алгыс тыллары аныахпытын баҕарабыт. Кэлэр кэм кэнчээри ыччатын кэрэ эйгэтигэр өссө да угуйа туруҥ, айар суолгут аартыга аһылыннын, өрөгөйгүт үрдээтин, саргыгыт салалыннын диэн алгыстаах тылбытын бу дьоро киэһэҕэ анаан тураммыт эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны баҕарарбын көҥүллээн. Уонна бу оҕо музыкальнай школатыгар биһиги итиллээччибит эдэр специалист Анна Иннокентьевна Осипова үлэлии сылдьар. Киниэхэ биһиги бу дьоро киэһэнэн туох баар үчүгэйи баҕара тураммыт, кини салайар художественнай кылааһыгар бэйэтэ иитиллибит детсадын аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Эҕэрдэ тыл барар Хатырыктааҕы участковай балыыһа профкомун председателигэр Альбина Семеновна Куличкинаҕа. Хатырык музыкальнай школаны бу сүрбэ биэс. саастаах серебряный юбилейынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Хатырык участковай балыһа аатыттан эҕэрдэлиибин. Бэйэм буолаана Хатырык музыкальнай школатыгар мин орто оҕом Сережа фортепианнай кылааһыгар үөрэнэрин кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук 80 сыллардаахха музыкальнай фортепианнай кылааһыгар киирбитигэр фортепиано суох, Ону биһиги Намтан хас да ыалтан сыл аайы биирдии сылга уллассаммыт, хайдахтаах курдук эрэйи көрөммүт, төттөрү-таары тиэйэммит, наһаа үчүгэйдик музыкальнай кылааһы фортепианнай бүтэрбитэ. Ол саҕана оти Матрена Николаевна кэпсиппит Ольга Ивановна Молдаванка үөрэтэр этэ. Наһаа үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Так, онтон бэйэм санаабар буллаҕына бу биһиэхэ музыкальнай школа баара сүрдээх үчүгэй. Мин бэйэм үлэм стилинэн Түбэҕэ, Модукка, Маймаҕа сылдьабын. Онно ханна баҕарар ханнык баҕарар коллективка проверка диэн сылдьа диэн кэпсэттэхпитинэ, бука бары модуттар, маймаҕалар, түбэлэр, оо хатырыктар, абыраммыт да дьонноргут, наһаа да үчүгэй музыкальнай школалааххыт диэн диэтэхтэрин аайы мин просто наһаа улаханнык киэн туттабын, наһаа ынырыктык үөрэбин. Биһи оҕолорбут бу музыкальнай школалаахтара наһаа үчүгэй диэн саныыбын. Ол курдук оттон ити урукку, особенно блин урукку сылларбын саныахпын баҕарабын. Онно ити оркестр баарын. Билигин эмиэ бу юбилейынан эҕэрдэлээн тураммын мин бу музыкальнай школа үлэтэ кэҥээн эмиэ итинник музыкальнай оркестр баара буоллар уонна еще сүрдээх элбэх үчүгэй үҥкүүлэри туруордуннар оркестры арыйдыннар диэн үтүө санаабын тириэрдэн туран бу Хатырык участковай балыһын аатыттан кыракый мебель шкаф кабинка диэн икки штуканы бэлэхтиэхпин көҥүллээх. Эҕэрдэ тыл барар Хатырыктааҕы культура дьиэтин директорыгар Прасковья Дмитриевна Семеновнаҕа. Бырастыы гыныҥ, итинник алҕас буолааччы. Мин наһаа долгуйабын бүгүҥҥү бу маннык өрөгөйдөөх юбилейга биэчэр ыытар чиэс тиксибиттэр, онон инник алҕас буолары тахсааччы бырастыы гынарга түбүттэһэбин. Прасковья Дмитриевна Наумоваҕа. Ытыктабыллаах ыалдьыттар, нэһилиэкпит бар дьоно. Эһигини бу үөрүүлээх күнэн ититик эҕэрдэлээн тураммын, бу музыкальнай школа коллективыгар бэйэм эмиэ сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабын. Уонна бу школаҕа этиэхпин баҕарабын, эһиги иитэн таһаарбыт талааннаргыт өссө даҕаны дьону үөрдэ турдуннар уонна өссө да талааннары таһаара турдуннар диэммин. Эҕэрдэ тыл барар тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперациятын председателигэр Дмитрий Семенович Павловка. Убаастабыллаах бар дьоммут бүгүҥҥү үөрүүлээх дьоро юбилейдаах киэһэбиттэн биһиги Максим Кириллович Шамосов аатынан потребительскай кооператив правлениетын аатыттан оҕо Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай школата 25 сыл көстөр юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Так, оттон кылгастык мана ахтар буоллаххына бу музыкальная школа историятыгар оттон мен эмиэ манна үөрэнэн выпускник выпускник буолан турабын. Манна ол саҕана директорынан Николай Николаевич Атласов, онно кини мин основной учууталым баян кылааһыгар. Это уоллаттан бу манна Ылдьыттан олорор билиҥҥи бу преподавателлэр, это учууталлар Зинаида Никитична, Галина Алексеевна, Ол ити Софья Николаевна бааллар этэ. Сүрдээх үчүгэйдик үөрэммиппит. Онно бастаан ити киирэн бараммыт ырааһынай предметтэр бааллар. Ити солфеджио диэн музыкальная литература ити сүрдээх үчүгэй манна бу эбит этэ холобура киһи өйө-санаата уонна уопсайынан культура өттүгэр уонна уопсайынан бу музыкальнай эйгэҕэ кыра оҕо холобура киирэн үөрэнэн арааһы билэрэ көрөрө. Оннуттан, конечно, баҕарабын бу музыкальная школа өссө үчүгэй талааннары арыйа турдун диэн уонна биһиги нэһилиэк оҕолоро өссө биһиги республикабытын ыгар ааттара өссө үрдүктүк аатыра турдуннар уонна сайда турдуннар диэн этэн тураммын мин бэйэм тэрилтэм аатыттан бу эҕэрдэ суругу уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллээ. Уонна барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Музыка Раймонда Паулса, слова Ласманиса. Сонная песенка. Исполняет Айлана Дьяконова. Фортепиано кылааһын үөрэнээччитэ Анжелика Потапова толоруутугар Ёжи Кабалевскай. Музыкальная школа соруга хас биирдии оҕону музыка ымпыгар-чымпыгар үөрэтиини таһынан, кинилэр дьоҕурдарын быһаччы ырыа, үҥкүү, музыка нөҥүө сайыннарыы. Биһиги музыкальнай школабытын үлэлээбит учууталлар уонна үлэлии сылдьар учууталларбыт бу соругу чиэстээхтик толорбуттара уонна толороллор. Үлэлээбит кэрэ кэмнэрин санаһа, Үөрэппит оҕолорун көрсүһэ, ааспыты ахтыһа, кэлэн олорор араас кэмнэргэ үлэлээбит күндү ытыктабыллаах учууталларбытын уонна үлэлии сылдьар учууталлары сыанаҕа тахсаргытыгар көрдөһөбүн. Николай Николаевич Атласов Захар Винокуров аатынан оҕо музыкальнай оскуолатын директора Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолатыгар 1976 85 сылларга директорынан үлэлээбитэ. Кини үлэлиир кэмигэр Чараҥ оҕо ырыа-үҥкүү ансаамбыла тэриллибитэ. Ансаамбыл иһигэр киирэр народнай инструменнар оркестрдарын салайбыта. Кини салайар коллектива оройуон фестивалларын хас да төгүллээх уонна 1984 сыллаахха буолбут республиканскай конкурс лауреаттарынан буолбута. 1980 сыллаахха оройуоҥҥа аан бастакынан тэриллибит Мичээрдэр вокальнай-инструментальнай ансамбл солбуллубат суола гитариһа. Сыанаҕа грабын Зинаида Никитична Атласованы. Намнааҕы музыкальнай оскуола педколледжтааҕы филиалын музыка, музыкальнай литератураҕа преподавателэ. Хатырык музыкальнай оскуолатыгар 1976 сылтан 1985 сылга диэри үлэлээбитэ, сольфеджио уонна фортепиано кылааһын преподавателинэн. Сыанаҕа ыҥырабын Галина Алексеевна Пономареваны. Захар Винокуроватынан Намнааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын старший преподавателя. 1976-81 сыллар сыллардаахха фортепиано кылааһын преподавателинэн үлэлээбитэ. Үөрэнээччилэр уонна улахан дьон уус-уран самодеятельностарын көрүүгэ солбуллубат концертмейстер. Кини үөрэтэр оҕолоро оскуола үөрэнээччилэрин ситиһиилэрин республикатааҕы көрүүлэригэр үрдүк ситиһиилэнэллэрэ. Сценаҕа ыҥырабын Ольга Лазаревна Тартакинованы, Саха эстрадатын государственнай театрын кылаабынай хормейстера, мелодист, ырыаһыт, музыкальнай оскуола выпускнига, Чараҥ оҕо ырыа-үҥкүү ансаамбылын солистката, вокальнай-инструментальнай ансамбль клавишнига. Кини бэлэмнээбит оҕо ансаамбыла ыллыыр оҕо саас эстрадный ырыалар конкурстарыгар лауреат, нэһилиэк хоровой коллектива улууска уус-уран самодеятельноһын көнүүгэ бастакы миэстэни ылбыттара. Үөрэммит оскуолатыгар 1989 93 сылларга теория преподавателинэн үлэлээбитэ. Сыанаҕа ыҥырабын Дора Григорьевна Корякинаны. Захар Винокуроватынан Намнааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын хор уонна теория преподавателэ. Чараҥ оҕо ырыа-үҥкүү ансаамбылын үҥкүүһүтэ. Үөрэммит оскуолатыгар 1990 сыллаахха кэлэн хор кылааһын аспыта. Кини салайар хоровой коллектива, ансаамбыллара нэһилиэктэр иккардыларынааҕы уус-уран самодеятельноһы көрүүгэ бастакы миэстэни ылаллара. Кини үөрэппит оҕолоро Эҥсиэли сулустара номинация хаһаайыннара буолбуттара. Сыанаҕа ыҥырабын Афанасий Иннокентьевич Татариновы. Максим Кирович Амосов аатынан Хатырык орто оскуолатыгар музыка учуутала, мелодист, ырыаһыт, музыкальнай оскуола выпускнига, Чараҥ оҕо ырыа үҥкүү ансаамбылын чилиэнэ, 1991 сыллаахха үөрэммит оскуолатыгар баян кылааһын преподавателинэн үлэтин саҕалаабыта. 1996 сылга диэри оскуола директорынан үлэлээбитэ. Сыанаҕа ыҥырабын Лидия Афанасьевна Колодезникованы. 1992 сыллаахха хореографическай кылааһы аспыта. 1997 сыллаахха 10 оҕону ситиһиилээхтик бүтэттэрбитэ. Кини үөрэппит оҕолоруттан билигин икки үөрэнээччи Дьокуускайдааҕы культура колледжыгар, Арктика институттарыгар ситиһиилээхтик үҥкүүһүт идэтин талан үөрэнэ сылдьаллар. Сыанаҕа ыҥырабын Светлана Васильевна Дьяконованы, Хатырыктааҕы культура дьиэтин методиһын, 1995-97 сыллардаахы хор кылааһын преподавателинэн үлэлээбитэ, Мишердер вокальнай-инструментальнай ансамбль солбуллубат солистката. Сыанаҕа ыҥырабын Валентина Яковлевна Петрованы, Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын директорын, фортепиано кылааһын преподавателин. Кини үлэлиир кэмигэр Күн бытархайа оҕо үҥкүү ансаамбыла тэриллибитэ. Үөрэтэр оҕолоро улуустааҕы эдэр пианистар конкурстарыгар кыттан, бастакы, иккис миэстэҕэ тиксибиттэрэ. 1996 сыллаахха кини дьиэ кэргэнэ дьиэ кэргэттэр иккис республиканскай конкурстарыгар кыттан лауреат буолбута. Сыанаҕа ыҥырабын Иванна Михайловна Винокурованы, хореографическай кылаас преподавателин, Илин Сибирдээҕи культура академиятын төрдүс курсун студентката, 1996 2000 сыллардааҕы Азия оҕолоро бастакы уонна иккис аан дойдутааҕы спортивнай оонньууларын культурнай программаларын Эҥсиэли хочотун күүлүүр улуустааҕы Сааскы таммахтар терпсихора 2000 республиканскай конкурстар кыттыылааҕа 2001 сыллаахха ыытыллыбыт Хотугу сулус телевизионный конкурс лауреата. Күн бытархайа оҕо үҥкүү ансаамбылын салайааччыта. Сыанаҕа ыҥырабын Анна Иннокентьевна Осипованы, билигин үлэлии сылдьар эдэр преподаватели, художественный класс преподавателин. Эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһөбүн биһиги музыкальнай школабыт иккис директора билигин Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо музыкальнай школатыгар директорынан үлэлии сылдьар Николай Николаевич Атласовка. Бастатан туран итии истиҥ тылларгыт иһин улахан баһыыбаларым. Оннуттан бу школаҕа мин институтун тоҕус сиэттэн апталлаахха Харовскайдааҕы институту бүтэрээхтэрэ да кэлбитим. Онно кэлэрбэр буоллаҕына мин Министерство культуры киирэртахпынан так этилэмиин бахшым айаҕа гитара гыммыттар. Онно уже анаабыт этилэр. Аны ол мин бэйэм улууспар таххаппын баҕарабын диэбитим иһин ыланнар соччоҕуна онтах биир школа баар диэбиттэр, онно школа директорынан бар диэн ол саҕана Шипилев олорор этэ, кини ыыппыт. Онтон ыла кэлэн бу үлэлээн манна опытырар хайаан баран оннунан нампалар үлэлиир Вообще бу Хатырык дьоно-сэргэтэ оҕолоро аһара активнайдар, үчүгэйдэр, талааннаахтар. Мин манна үөрэппит оҕолорбун санаан көрдөхпүнэ, аһара талааннаах да оҕолор ийэбинэ дьиктэтэ. Бары хаддара адьакай дьоҕурдаах, бары хатыыллар, хайыыллар. Баян диэн аһара аан бастаан еще баян оркестрын тэрийбиппит. Ийэм уоттан такылыйым буолан манна оонньуурбут өйдүүрбүт. Онтон ити оркестрга көспүппүт кэлин. Оркестрдары оҥорор буолбуттарын кэлин. Тымынна мин этиэм этэ туох диэн, этиэххэ элбэҕи сөп гынан баран мин биири улаханнык сөҕөр этим. Вообще манна туохтар оҕолорто бэйэлэриттэн. Оҕолор биһиэхэ холобура туохтууллар этэ. Ти ансаамбылга дьэр оҕолор алтаттан сылдьаллар, аҕыстан сылдьаллар. 12 аҕаны уону бүтэн бараннар уонтан өссө били туохха бараллар этэ. Анараа оскуолаҕа баран спортивнайдары сылдьаллар, түүн 12-гэ кэлэллэр, сарсыарда аҕыстан үөрэнэллэр. Ата кэсиэттээтэххитинэ кэлэн бараннар Ким үскү түөркэ кэлэбит. Оҕолорбут сарсыарда алтаҕа тураннар аҕыстаах уруоктары өтө барбыт буолаллар. Мин хайдах хатаан усуйда сылдьыбыт олох чахчы бэйэм баҕаран сылдьыбыттара. Уонна итинник результаттаах этилэр. Онуттан биири дүү мин бастакы выпускниктарбын, иккиэннэрин күлэр этим, икки Саша бүтэрдэ диэн. Ким олорор Александр. Манна ким Иванов Сашката. Иванов Сашка, по-моему, первый нүөрдээбыта ким иккиһи. Диэн иккис барта. Иккиэн аан бастаан бүтэрбиттэр. Бастакы выпускниктарым этэ. Уонна туох элбэҕи этиллиэттэн барыта барытын көрө сылдьыбыккыт, бары истэ сылдьыбыккыт этэ. Ол кэминэттэн бу Хатырык тугун нэһилиэгин сирин дойдутун аһара ахтабын, аһара манна манна үлэлээбит бастакы үлэлээбит сирим буоларыттан хайда эрэ курутун саныыбын. Онуттан вообще махтанабын бу туоҕар иһи дьоннор тыа иһи аһара биһигитин өйөөбүккүт, иһи өйөөбөтөхпүт буола биһи тиҥҥиттэн Аһара улаханнык далааһыннаахтык баар үлэлиэххэ суох буолуо. Тренер школа просто сүрдээн өйөөбүтэ, төрөппүттэр манна мэлдьи өйөөбүттэр. Мин өйдүүбүн ким били оҕолору көстүүм ыларбытыгар били өлбүтэ дии ким ким диэн мына кэбистим били пенсионерка. Те манна оҕолорбут чахчы сүрдүүн күлүү булахтым мин бүтүн пенсиябын барытын биэрэбин. Нэһилиэктэр хаччыта хомуйун диэн били таҥас тохтуурга хомуйан турабыт манна. Ити аатын мына кэбистим. Манан олорбут Ким Оо. Әкемеде диэн этэ. Эмиэ биир ытыктанар туох этэ. Бэтэрээммит этэ. Тымында мин махтанабын улаханнык улаханнык биһиэхэ атахпытыгар турбута көмөлөспүт Матрена Николаевнаҕа. Ити биһи кэсиэти иһиттахпытына атын Артистардар им баар буолаллар этэ. Тажакайым тохтууллар этэ, биһиэхэ, миэхэ тохтууллар этэ. Ымсыыраллар этэ. Биһиэхэ эн курдук средняя школа завод тиийдик кэннибитигэр сырса сылдьан оҕолоргун тутан итийдик көмөлөһөр эбитэ буоллар, биһи төһө эрэ үчүгэй буолуохпут этэ. Биһиэхэ уһуох наоборот хата таҥнары оҕолорбутун ыыппаппыт, үөрэхтэригэр куоттараллар, хайыыллар игин диэн таҥнары буолар диэн. Онон Матвей Николаевна буолла итиннэ бу ансамбль турбутугар аһара улахан үтүөлээх киниэн так Бартан дьону видии гынан, үксүлэрин видии гынан, оҕолорго эмиэ тылын тиэрдэн, итэгирилиттэн мин бэйэм саабын курдук буолбута быһыылааҕылар. Манаттан туохпут буолла, би бархоо тык киһибит этэ, кини тылын истэн олох. Мин бэйэм да киниэхэ бас бэринэ кини ханна тэринэ сылдьар. Уонна туох миннитэ биири этиэм этэ, ити билигин кыратык өйдөөххө хааллыбыт да хайдах. Өссө биир выпускницабыт биһиэхэ үлэлии сылдьар Надежда Иннокентьевна Лавашева баар Уонна ити кэлэн олорор. Надя, таккан олорун. Бұл әрі выпускницабыт билин биһиэхэ туоҕу теорияны биэрэр. Эти көрө биһиттэн нам оскуолатыгар үс жүз соргут үлэлиибит. Манна буллаҕына икки оҕобут бэйэбит выпускниктар бэйэбитин кытта үлэлии сылдьаллар. Онно вообще бу Хатырыкка дьон хайдара табыллан үлэлииллэр буолаах, ону опытыраллар быһыылаах диэн аатым. Потому что бу оскуолаттан иһи үлэйэн барбыт оскуолаттан үс директордааххытча. Ким Захаров Василий Егорович буоллаҕына Майаҕа Ачахайдаах улахан оскуоланы тутан олорор. Тем более анараа оскуола киниэни базовай эмиэ туох баар ити өрүс бартын тутар. Киди. Онтон Софья Николаевна буоллаҕына үөһэ били Луктажахайдаах улахан оскуола бар. Барыта улахан улуусунай оскуола тутан олороллор. Оттон манна үбүлээннэр манна тохтооннор буолбутаран хайдара. Бу манна киһи творческий хайдарыгар иһин хайдара аһара үчүгэй туох условия тэриллэр өттө оскуола. Маасыттан оскуола ийэм буолла да дьоно эргитэ оҕолорон буоллахтар. Ол иһин билэбит так. Тон өссө төгүл баһыбылыыбын биһиэхэ Хатырык олохтоохторугар биһитин аһара сүрдүк көрсөн, биһиэхэ кыттыһан, биһи туспутугар ыалдьан, биһигини көрөн-истэн ыыппыккытыгар. Уон сылга маннаттан иһиэхэ манна олордохпут дии. Уоннаттан билигин мин туохтаарым биһи нам музыкальнай школата үөрэнэ сылдьар эй үөрэнэ сылдьар үлэлии сылдьар мусукаларгыт, маны выпускниктаргыт ааттарыттан биһи кирэһэмэ бэрэхпитин биэриэхпитин баҕарабыт. Эҕэрдэ тыл барар Захар Винокуров аатынан Намнааҕы музыкальнай оскуола педагогическай колледжтааҕы преподавателин преподавателигэр Зинаида Никитична Атласова. Мустубут дьону барыларын бу биһи үөрэппит оҕолорбут толору буолуохтаахтар уонна кинилэр төрөппүттэрэ. Мустубут дьону барыбытын эҕэрдэлиибин бу юбилейынан. Ону миигин оттон ахтыы оҥороор диэбиттэрэ. Ахтан санаан көрөр буоллахына элбэх. Манна биһи уон сыл олорбуппут. Ону бастаан это билэргэ курдук били средняя школа, уонна музыкальная школа били анараа Москваҕа анараа барылас тембэбэлэктэ. Ол онно ити кып-кыракый диэҕэ музыкальная школаҕа онно тиийбиппит. Онтукпут буоллаана кып-кыра эргэ дьиэ да буоллар хайдаҕара элбэх баҕайы оҕо киирэн үөрэнэн тахсар этэ. Вот онтон буоллаана түргэн үлүгэрдик бу совхоз манна ти библиотеканы уонна музыкальнай школаны тутан биэрбиттэрэ. Вот вот онно буоллаана сыл буолан баран онно көспүппүт, үөрүүбүт олох үгүс этэ, оҕолорбут да үөрэр этилэр, диэбит сразу били эргэ дьиэкэбиттэн хаҥа диэки киирбиппит наһаа киэҥ, аны то били малаһала аҕыйах буолан олох просто бэйэбитин оҕолорбутун оннун үтүрэ сылдьар курдук этэ анаабытыгар. Вот ол онно киирэн аны бастакы ыһылга үлэлиирбитигэр сып-сылаас дьиэ этэ, ааммытын аһан баран онно үөрэтэр этибит. Аны түөрт учуутал буолан, олох полный комплект буолан үлэлээбит эбиппит, баянист, теоретик, хоровик уонна пианист бары баар эбиппит. Ол иһин элбэх баҕайы оҕо киирэн, аны бу оҕолорбутун буоллаана хайыыр этим билин санаан көрдөххө, хотур-хотур манна кулуупка концертыыр этибит. Ол концертбытыгар буоллаана Аны пианиноҕа ол байааҥҥа эрэ оонньооһун диэн буолбатах. Бу санаатахха, ити Софья Николаевна уолаттары ыллатар этэ. Үстүү-түөртүү ансамбль алталыы-сэттэлии уолаттары таһааран ыллатар. Уолаттарбыт олох хаһан да үрэҕэлдьээбэттэр, хаһан да аккаастаабаттар. Софья Николаевна ыҥырда даҕаны олох улахан наһаа баҕаларынан кэлэн дьарыктанар этилэр. Наһаа үчүгэй ырыалары, ол хаҕана ити Шаинскай ырыалары наһаа тарҕана диэбиттэрэ. Вот ол ырыалары дьаллатар этэ. Онтон даже биирдэ санаатахпына биһи бу сыанаҕа отчетный концербытыгар саас маай бүтүүтэ туох турарбыт сказка музыкальная сказка диэн оҕолорбут онно ити Портнягина Сардаана баар этэ оҕолорбут онно тахсаннар дьэ ол то костюм кэтэ-кэтэ маннык ырыаннан кэпсэтэллэр музыкальная сказка буоллаҕа дии ол оннук концерттэр буолар этилэр Онтон ааһан өһөс биһи буоллаана бу манна совхозка хабыс саҥа автобус баар буолбута. Вот ол, ол автобус автобуһу көрдөстүбүт автобус сразу биэрэр этилэр. Уонна школаҕа эмиэ бортовой массыына кэлбитэ. Ону дьэ бу улахан баҕайы ыйааһыннаах баҕайы бу инструмены пианиноны бортовой массыынаҕа тиийэ-тиийэ ол пианиноны ылан оҕолорбутун автобуска симэ-симэ гастроллуу барар этибит. Модукка сылдьан турардаахпыт, Первый Хомустаахха тиийэн турардаахпыт, Намҥа кытта концертаан турардаахпыт. Наһаа үчүгэй билигин оҕолорбут ону ахталлара, саныыллара буолуо. Вот Ону мин туох диэн этиэхпин баарабын. Ол аата биһи кэмнэрбитигэр ити дьиэ тутан, аны материально наһаа көмөлөһөн инструменнары ылан, сыалай оркестр народнай инструменнарын бартын булан, бу совхоз уонна бу сельсовет, бу музыкальнай школаны наһаа материальнай өттүнэн наһаа өйөөбүттэр эбит. Онтон ыла биһи ол аан бастаан кэлэн баран били ол школаҕа бэйдиэр олорбуппут били кыра дьиэҕэ. Онтон совхоз биһи эмиэ манна квартира биэрбитэ. Квартира манна көһөн кэлэн, школабыт эмиэ чугаһаан, үрдүттэн олорон. В общем, наһаа бу музыкальнай школаны ынырыктык өйөөбүттэр эбит. Поддержка бөҕөтө эбит. Онтон оҕолорбутун, бу биһи оҕолорбутун икки кыыспытын, Долбосовтар Рита Алешаларын илдьэ кэлбиттэригэр эмиэ барыларын детсадка сразу ылбыттара. Инньэ гынан үлэлиир эрэ, үлэлииргэ кыах бөҕө, условия бөҕө. Оттон үлэлии сатаабыппыт доруобуйа баарын тухары эбитэ. Вот ол иһин буоллар бу совхоз ол хаҕан отто совхоз бөҕө буолла дии манна совхоз салайааччыларыгар, сельсовет салайааччыларыгар наһаа улахан махталбын этиэхпин баҕарабын. Аны буоллаҕына бу школаҕа туох диэн баар этэ баһанаатахпына сыала семьянан оказывается оҕолорун биэрэллэр эбит. Мен буоллаҕына ол семьялар туохта ахтыахпын баҕарам. Холун Бугаевтар үс оҕолору үөрэнэллэр этилэр. Бугаева Вика, Бугаев Витя уонна Бугаева Вия. Онтон татаринахтар эмиэ үс оҕолору үөрэнэр этилэр. Бу ыаллар ийэлэрэ аҕалара бэйэлэрэ холун музыка улаханнык сыһыана музыка үөрэммэтэх дьоннор музыка сыһыана суохтар уонна оҕолорун буола биэрэллэр. Үстүү үстүү иккилии оҕону биэрэн үөрэттэрэр эбиттэр. Ол хаҕана былаанын узнос былаан эмиэ туммир узнос төлөөһүннээх платный школа буолбат да ол хаччы төлөөн туран үөрэттэрэр эбиттэр бу төрөппүттэр. Уонна кими ахтыахпын баарабын. Попова Сара Иннокентьевна үс оҕо түһүөн эмиэ үөрэммиттэрэ. Вот. Онтон Механехпар бу Винокурова Марта Николаевна детсад воспитателя. По-моему, модуттан специально көһөн кэлбитэ. Оҕолорун эмиэ музыкальный үөрэттэрээри. Кини Винокуров Вася диэн уол ити били под оркестр ыллыыр этэ буолбат да, наһаа да үчүгэй куоластаах, наһаа да нарын үчүгэй куоластаах оҕо эбит да. Бу уол просто бу оркестр киэргэлэ буола сылдьыбыта. Кини ол запиһи билигин даже ол республиканскай радио баар буолуохтаах суруллубута. Биэрээччилэр дии. Вот итинник бу төрөппүттэри ахтыахпын баҕарабын. Вот уонна аны буоллаҕына бу биһигини наһаа өйүүр этилэр бу средней школа директор Черепанов Петр Кириллович. Олох бэйэтэ бэйэтинэн бу оҕолору буоллаҕына аны куоракка били оркестр эмиэ концерты били туохха киирэр фестивальга киирэллэр. Ону Петр Петр Кириллович бэйэтэ киирсэр. Кини холун ол оркестрга мен туохта сыһына буоллаа дии. Ону Ис-иһиттэн бу бэйэтэ кини хайдар кыһаллан-мүһүллэн олорбут киирэр эбит. Холун наһаа мода буолбат да бу средней школа директор онно бэйэтэ сылдьыһара да просто бэйэтин оннук туга буоллаары хайдар эбээһинэн курдук саныыра буолуо. Вот уонна баланы ухаҕана били завучтан туох бу средней школаҕа эмиэ завучтаабытым дии Матрена Николаевна. Матрена Николаевна олор билигин даҕаны бу издеватыттан олох музыкальнай школаҕа эмиир наһаа-наһаа долгуйар, наһаа поддержкалыыр. Олор биир кэм Туох диэххэ Ото дууһа да барыта школаҕа буолбатта. Вот оннук дьоннору мин баллаана кинилэри бэйэлэрин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу юбилейынан. Вот. Уонна типа мустубут дьону барыларын эҕэрдэлиибин. Аны билигин үлэлии сылдьар коллектив коллективка баҕарабын те бу оскуола үлэтин маннык салҕыы турдуннар. Наһаа ис сүрэхтэриттэн эмиэ үлэлээтиннэр, элбэх оҕону үөрэтэн, үүннэрэн таһаардыннар уонна школаны оттон сайыннара турдуннар, аатырда турдуннар диэн этиэхпин баҕарабын. Эҕэрдэ тыл барар Ольга Лазаревна Тартафиловаҕа, Саха эстрадатын государственнай театрын кылаабынай хормейстеригэр. Күндү биир дойдулаахтарын үтүө киһиннэн бу үөрүүлээх күнүнэн эһигини ис дууһабыттан бу бэйэм үөрэммит оскуолам 25 сааһын туолбутунан долгуйан тураммын эҕэрдэлиибин. Уонна бастатан туран, манна бааллар миигин үөрэппит бу күндү убаастыыр учууталларым. Галина Алексеевна Пономарева, Зинаида Никитична Атласова уонна Николай Николаевич Атласов. Мин бэйэм бу музыкальнай школа аан бастакы аһылларыгар 1975 сыллаахха манна үөрэнэ киирбитим. Фортепианнай класска. Аан бастакы учууталым миэхэ ким диэн баарыта? Альбина Семеновна диэн. Альбина Семеновна диэн наһаа сүрдээх олох аан бастакыттан киһини бу бэйэтин кэрэ санаатынан, майгытынан уонна музыкаҕа тапталын дириҥник биһиэхэҕэ иҥэрбит эбит. Киһи бастакы учуутала хайдах киниэхэҕэ тириэрдэр да онтукан улахан оруоллаах эбит дии саныыбын кэнникигэ. Мин буланы бэйэм наһаа махтанабын ол киниэхэҕэ. Только кини олох аҕыйах кэмҥэ үлэлээбитэ, ол иһин манна даже аата даже ааттаммата быһыылаах. Кыратык үлэлээн баран барбыта. Биһи кэммитигэр мин холобур ахтан аһарыам этэ, урут учууталларбыт аан бастакы кэмҥэ элбэхтик уларыйаллар этэ. Онно баар этэ, ол Альбина Семеновна кэнниттэн Москваттан кэлэн Нола Евдокимовна диэн учуутал фортепианоҕа үөрэппитэ. Эмиэ сүрдээх профессиональнай, сүрдээх музыкаҕа бэйэтэ ис дууһатынан бэриниилээх учуутал этэ. Киһиэхэҕэ эмоционально бу музыка кэрэтин тириэрдэр киһи этэ. Вот ол кэнниттэн бу фортепианоҕа мин үөрэммитим Галина Алексеевна Пономареваҕа. Уже ити саҥа оскуолаҕа бу манна турар оскуолаҕа көспүппүт кэнниттэн ол иннинэ ити истибиккэ курдук антах барылыска үөрэнэр этибит. Уна теория музыки диэн предметка музыкальнай литератураҕа мин үөрэммитим. Вот Зинаида Никитична Атласоваҕа. Онон, онон сүрдээҕин мин кинилэргэ бу күнүнэн тоһоҕолоон туран туһанан дириҥ махталбын тириэрдэбин. Бу мин бу музыка идэтин таларбар, музыка эйгэтигэр бу бэйэм олохпун аныырбар төһүү күүһүнэн уонна тирэҕинэн бастакы оклады уурбут дьоннорум бу мин учууталларым, күндү таптыыр, убаастыыр учууталларым буолаллар. Онтон кэлин бу сэттис кылааска оскуоланы бүтэрээри сырыттахпына кэлбиттэрэ. Бу фортепиано кылааһа сэттэ кылаастаах. Выпускной кылааска Сорокин Дмитрий Анатольевич кэлбитэ. Уонна миигин фортепиано кини ылбыта. Онно бу кылгас биир сыл иһигэр миэхэ кини олус элбэҕи бу инструмеҥҥа баһылыырга эмиэ биэрбитэ диэммин махтанабын. Кини уонна онно үлэлээбитэ ол кэмҥэ хоровигынан кини кэргэнэ Наталья Анатольевна Сорокина. Биһиги ол кэмҥэ самодеятельноска активнайдык преподавателлэрбит ол саҕаттан наһаа нэһилиэк олоҕор, культурнай олоҕор ынырык активнайдык кытталлар этэ. Уонна бу ол кэмнэргэ средняя школа уонна нэһилиэк бу дьаһалтата совхоз буолла ол хаҕана адьахай тирэх буолаллар этэ музыкальный школа үлэтигэр уопсайынан бары кинилэр биир сомоҕо үлэлииллэрэ бу нэһилиэккэ культурнай олоҕу сайдарыгар наһаа туох диэххэ сөбүй туһалаах этэ. Онон бары биир киһи курдук үлэлииллэр этэ. Ол иһин бу алдьархайдаах улахан кырдьык кыра аҕыйах кэмҥэ Чараҥ диэн ырыа-үҥкүү ансаамбыла тэриллэн, бары күүстэрин онно баҕайах срокка уураннар преподавателлэрбит музыкальнай школа базатыгар тирэҕирэн уонна бу хаамай убаастыыр музыка бу ол саҕана иитэр үлэҕэ завуч Матрена Николаевна Попова олох төһүү күүс иилээн-саҕалаан ыытааччы самый идейный идея биэрээччи преподавательбыт этэ. Уонна директорбыт Черепанов Петр Кириллович биир тыынынан үлэлииллэр этэ. Инньэ гынан биһиэхэ бу ансамбль иһигэр үҥкүү да баар буолбута. 10 хонук иһигэр биһигини манна Намтан, РДК-тан балетмейстер ыҥыраннар 10 күн иһигэр оскуолаттан үөрэхпитин босхолоон туран икки улахан обрядовай үҥкүүнү туруорбуттара бу кылгас бириэмэҕэ. Ону билигин даҕаны ол база холобура билин миигин этэллэр билбэт дьоннор эн бу хореографкын дуо диэн. Ну, холобура мин хореографическай туохтааҕыны үөрэҕим суох. Ол гынан бу 10 күн миэхэ бу кэлэн сүрдээх профессиональнай үлэ үлэһит балетмейстер Роза Борисовна диэн бурят балетмейстера наһаа элбэҕи биэрбит эбит. Уонна туох диэххэ Чэтинник үҥкүү, улахан үҥкүү буол баар этэ ансамблбытыгар уонна хор баар этэ. Хору салайар этэ Наталья Анатольевна Сорокина уонна народные инструменты оркестр Николай Николаевич Атласов уонна вокальный-инструментальный ансамбль баар этэ. Онно руководитель Дмитрий Анатольевич Сорокин этэ. Онно мин ал ансамбльга үҥкүүлүүр этим уонна чабаратыгар сылдьар этим. Виаҕа холобура клавишныйга турар этим. Онно гитараҕа там ударныйга гэн барыта үксэ мин одноклассниктарым буолаллар этэ. Бу олорор Пестряков Максим баар этэ. Кини солист, үҥкүүгэ солист этэ. Собакин Андрей гитарист, Макаров Вася, Чэ, ити курдук наһаа активнайдык эмиэ кыттар этибит. Уонна чыттан элбэҕи эппэккэ, мин холобура чэ кэнники ол оскуолаҕа үөрэнэн бүтээт даҕаны бу идэни баһылыырга бэйэм кыра эрдэхпиттэн бу дууһам музыкаҕа эрэ сытар этэ. Онон буоллаҕына уже эрдэттэн хайдах эрэ мин бу музыканнан барыам диэн уруккаттан билэр курдук этим уонна оскуоланы бүтэрэн бараммын бу музыка Якутскайдаа музыкальнай училищеҕа киирбитим. Теоретическое отделение киирэммин үөрэммитим. Үөрэхпин бүтэрэн кэлэн бараммын 89 сыллаахха манна Хатырыктааҕы бу детскай бэйэм үөрэммит музыкальнай школабар теоретигынан кэлэн үлэлээбитим. Бу кэмнэргэ бу мин үлэлээбитим иккис сылыгар бастаан биһиги икки эрэ буолан үлэлээбиппит 89 сыллаахха Валентина Яковлевна Петрова бу фортепианный аҥардас фортепиано кылааһынан бу хаатыр биир сылы туоруохха оскуолабыт сабыллыбатта наада диэн онон миэхэ баһылса теоретигынан киир диэн көрдөһөн үлэлээбитим уонна ол биир сылы туораабыппыт кэнниттэн бу Дора Дора Григорьевна бу уонна Афанасий Иннокентьевич эмиэ бу миин кытары оскуолаҕа бииргэ үөрэммитим уонна мин кэннибиттэн эмиэ музыкальнай училищеҕа туттарсаннар киирэн үөрэммиттэрэ. Баян идэтин, баянист идэтин баһылаан уонна хоровик идэтин баһылаан кэлэннэр манна преподавателинэн мин үлэлээбит икки сылбар 90 сыллааҕы кэлэн үлэлээбиттэрэ. Ол курдук биһиги бу түөрт сыл мин манна 94 сылга диэри үлэлээбитим, түөрт сыл быһа. Бу үлэлиир кэммэр мин биһиги бу үһүөн бииргэ үөрэммит оҕолор тутуспутунан кэлэммит учууталларбытын солбуйбуппут. Уонна директор, директорынан үлэлээбитэ Афанасий Иннокентьевич уонна Валентина Яковлевна фортепиано кылааһа уонна ким художественный класска Анжелика Валерьяновна диэн үлэлээбиппит. Сүрдээх үчүгэй коллектив этэ. Бары наһаа доҕордуу этибит, дружнай баҕайы этибит. Уонна бары наһаа эдэр, сэнэх буолан хайдах эрэ бары биир тэҥ күүһүнэн биир киһи курдук үөрэн-көтөн үлэлиир этибит. Нэһилиэкпит онтон культурнай олоҕугар эмиэ учууталларбыт холобурдарын салҕааммыт эмиэ иһин кыттар этибит. Постоянно бу фестиваллар, концерттар эмиэ биһи эмиэ кыттыыбытынан буолааччы. Оҕолорбутун, ото оҕолорбут өйдүүллэрэ буолуо, ол мин үлэм туһунан манна отчуоттуохпун баҕарбаппын. Таһын элбэҕи иһин үлэлии сатыыр этибит ис дууһатыттан, онуттан баҕар үөрэппит оҕолорбут ахтыахтара. Чэ, ол курдук мин баҕарыам этэ барыгытыгар дьолу-соргуну. Музыкальнай школам хаһан даҕаны кырдьыбатын, эдэртэн эдэр, саҥаттан саҥа ыраас талааннар дьиҥнээх. Чэчирии турар кэнчээри ыччаттарбыт кэрэ турдуннар уонна кэрэҕэ уһуйулла турдуннар. Эҕэрдэ тыл барар Дора Григорьевна Корякинаҕа, Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын преподавателигэр. Үтүө киһинэн күндү хатырыгым олохтоохторо, бүгүн биһиэхэ дьоро күн үүннэ. Ол курдук биһиги төрөөбүт оскуолабыт 25, төрүттэммитэ 25 сылын туолла. Биһи бу 25 сыл ааһа охсубут эбит. Күн бэҕэһээ эрэ курдук өйдүүбүт. Холобур, саҥа музыкальнай оскуола боруогун биһиги манна 1978 сыллаахха атыллаабыппыт. Ол аата биһиги бу оскуола бастакы выпускниктарыттан биирдэстэрэ буолабыт. 85 сыллаахха Татаринова Еля, билигин Колесова, мин уонна Бугаева Вия буолан бүтэрбиппит. Бүгүҥҥү бырааһынньык бу дьиҥэ ахтыы киэһэтэ буолар. Ол курдук биһи бүгүн ахтан-санаан ааһабыт биир үөрэппит учууталларбытын. Зинаида Никитичнаны, кини миигин, миигин фортепиано кылааһыгар үөрэппитэ. Уонна Николай Николаевич Атласов, директорым, уонна Галина Алексеевна, в то время они работали. Онтон өссө бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ Дмитрий Анатольевич уонна Наталья Анатольевна Сорокиннары ахтыахха наада. Биһиги бу Зинаида Никитичналаах барбыттарын кэнниттэн манна кинилэр кэлэннэр эмиэ дальше үллээн барбыттара. Онно холобур Наталья Анатольевна хоругар биһиги үөрэ-көтө астына наһаа да үчүгэйдик оҕолорбут ааспыттар эбит диэххэ наада биһи бу оҕолор бу сыанаҕа элбэхтик выступайдаан турабыт бу эрэ сыанаҕа буолуоттан арааһынай конкурстарга республикаҕа тиийэ ыллаабыппыт даже онно по-моему первое местени ылбыппыт Матрена Николаевна ол бириэмэҕэ элбэхтик сүүрэр-көтөр этэ. Онон кини заслугата эмиэ манна бүгүн ахтыллыбат буолуон сатаммат. Бүгүн бүгүҥҥү күнүнэн кинини эмиэ истиҥник эҕэрдэлиибин. Баһылык. Бу музыкальнай школаҕа мин олоҕум 11 сыл ааспыта. Ол курдук сэттэ сыл как ученица, сэттэ сыл быһа үөрэммитим фортепианный класска. Онтон түөрт сыл музыкальный училищены бүтэрэн бараммын как преподаватель үлэлээбитим. Онно ол үлэлиир сылларбар кэккэ ситиһиилэри ситиспиппит дии саныыбын. Ол курдук холобур биһин үөрэппит оҕолорум постоянно ыытыллар мероприятияларга активнайдык кытталлар этэ. Ол курдук холобур Таня Петровалаах, Надя Захаровалаах Швейцарияҕа бу Нам музыкальнай школатын оркестрын кытта баран кэлбиттэрэ биир улахан ситиһиибит. Аны туран туохха Якутскайга Нам улууһун күннэрэ ыытыллыбыттар, онно баран кыттыыны ылбыттара. Уонна урук фестиваллар постоянно буолаллар этэ. Билигин холобур онно фестиваллар олох буолбаттар. Кэнники кэмҥэ олохпут да ыараабыта буолуо, онон мээнэ ыытыллыбат буоллулар. Ол саҕана холобур фестивалларга оҕолорум акапельнай произведениены ыллааннар, холобур үс куоласка арааран ыллааннар первой степеннээх дипломунан эмиэ наҕараадаланан тураллар. Онон мин холобур бэйэм оҕолорбор бүгүҥҥү күнүнэн эмиэ истиҥник эҕэрдэлиибин оҕолорбун. Уонна тугу элбэҕи диэхпиний, Бүгүҥҥү күнүнэн ититик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибин. Инникитин даҕаны бу музыкальнай школаҕа айымньылаах үлэни уонна бу школа инникитин даҕаны элбэх талааннары иитэ, үөрэтэ таһаара турдун. Эҕэрдэ тыл барар Лидия Афанасьевна Колодезникова, Хатырыктааҕы культура дьиэтин художественнай салайааччытыгар. Мин бу оскуолаҕа 1992 сыллаахтан үлэлиибин, үлэлээбитим. Манна Валентина Яковлевна Петрова миэхэ кэлэн эппитэ, эн үҥкүү үөрэҕин бүтэрбитиҥ дии, ото колледж биһи саҕана культпросвет училище дэнэр этэ. Биһиэхэ баһааста кэлэн үлэлиэн да биһиэхэ үҥкүү преподаватель наада диэбитигэр как раз биһи мин маҕаһыыҥҥа үлэлии сылдьаммын, онно маҕаһыыммыт биһиэнэ. туохха баран хаалбыта, перестройка бириэмэтигэр сабыллан хаалбыта. Онон мин үөрүүнэн онно үлэлии киирдэм диэн. Манна мин 92 сыллаахтан үлэлээммин икки выпуск бүтэрбитим. Бастакы выпуска сэттэ оҕо бүтэрбитэ, иккис выпуһум биэс оҕо. Онтон бүтэрбит оҕолорбуттан билин Нюрбияна Колодезникова Арктический институт культуры киирэн үөрэнэ сылдьар, первый курс студентката буолла. Уонна Новгородова Маша колледж культуры эмиэ үҥкүү салаатыгар киирэн үөрэнэ сылдьар. Так, онно бу билигин мин кэнниттэн эдэр үлэһит Иванна Михайловна Винокурова кэлбитигэр, конечно, кини кэскилдээх эдэр үлэһит, эдэр, онон мин киниэхэ миэстэбин туран биэрдэм. Уонна бу Дом культураҕа көһөн хаалбыт инчэ үлэлииһэ. Бу мустубут бүгүҥҥү дьоро киэһэбит Хатырыктааҕы музыкальнай школа 25 сылыгар кэлэн мустубуппутунан сылыгар мустубутугар барыларгытын эҕэрдэлиибин. Манна үөрэммит оҕолору, преподавателлары уонна бар дьоммутун барылары. Уонна бу мин кыра сэмэй бэлэхпин бэлэхтиэхпин баҕарабын оҕолорго үҥкүү кылааһыгар туох костюм тигиннинэр диэммин. Оны Добрый вечер. Вот и наступил хороший праздник. Мы все тут в школе встречаемся каждый день. И каждый день у нас в душе наступает хорошее утро. Такое утро, что даже в душе становится легко. От чего? От того, что у нас э, живет музыка. Музыка – это э, душа. А человек жив, когда душа у него всегда легкая на подъем, поэтому мы стараемся все делать для детей. Я лично в школу сюда приехала в далеком 1986 году. Это было вроде бы как и вчера, и давным-давно. Уже, оказывается, целых 15 лет. Эти 15 лет у нас в жизни моей прошло как одно мгновение. Земля Намская меня встретила хорошо, и тут у меня даже образовался корень. Родился мальчик намский, поэтому мы тут будем жить, надеюсь, и до конца, и дальше, дальше. Так. Благодарственное письмо. Я его первым вручаю моей землячке Галине Алексеевне. За все мы благодарны вам, за терпение, вдохновение, за звуки музыки, что окрылили нас за каждый день и каждый час, за мир искусства, распахнутый для нас. Волшебная минута наступала, и в вашем классе музыка звучала. Впервые мы от вас узнали о том, как Моцарт, Шуберт и Бетховен жили, какую музыку они творили, и что силы, и что оставили в наследство нам, за силы отданные нам, ученикам. Учитель наш, спасибо вам! Желаем творческих удач в работе, благополучия и счастья вам. Галина Алексеевна. Такое же письмо Николаю Николаевичу и Зинаиде Никитичне. Благодарственное письмо Ольге Лазаревне. Такое же благодарственное письмо Доре Григорьевне. Грамота. Грамота почетная. Награждается Попова Матрена Николаевна за добросовестный труд и вклад в развитие Хатырыкской музыкальной школы в связи с 25-летием. Такая же грамота преподавателю Хатырыкской средней школы Татаринову Афанасию Иннокентьевичу. Такая же грамота награждается Колодезникова Лидия Афанасьевна. Грамота такая награждается Игнатьева Мария Семеновна. Грамота награждается преподаватель Хатырыкской детской музыкальной школы Винокурова Иванна Михайловна. Благодарственное письмо вручается Зинаиде Никитичне отдельно. И грамота такая же награждается нашему техническому работнику Сухановой Антонине Степановне. Күндү учуталлар, өссө төгүл бука бараргытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүн эҕэрдэлиибит уонна биһиэхэ кэлэн ыҥырыыбытын быһа гыммакка кэлэн кыттыгыз быкытыар махтанабыт. Билигин эһиэхэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдиэхтэрэ Үҥкүү кэрэ алыбыгар саҥа уһуйуллан эрэр маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ Оҕо саас Күндү доҕоттор, билигин музыкальнай оскуолаҕа үлэлээбит учууталлар ааттарыттан бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдиэн баҕарар Афанасий Иннокентьевич Татаринов, Ольга Ясен тыллара уонна бэйэтин музыката. Үөрэппит учууталларбын музыкальная школа Николай Николаевич Атласовы, Зинаида Никитичнаны, Галина Алексеевнаны бу үтүө бырааһынньыгынан тиэтии истинни эҕэрдэлиибин. Өссө да уһуннук олорун үлэлээн, биһи оттон үөрэппит оҕолорбут син күүс баарынан үлэлээн көрүөхпүт. Так, уонна тэптэгиллэ Ольга Янсен тылларыгар ханна да буолларгын булуоҕум. Сүрэххэр умайын кутанан Ханнада, ханнада ханда болларгын хаянда Хаян дейгин булугун халлантан Халланта сулустуутун быстан хар болан Үтүккөр сүйүгүн ханнада Ханнада ханда болларгын хаянда Хаян дейгин булугун халлантан Халланта сулустуутун быстан хар болан Үтүккөр сүйүгүн. Арай эн сүтүмэ куотума, билбэккэ, көрбөккө ааһыма, долгуйа сүрэхпин аймаама. Арай эн миигиттэн барыма, ханнада, ханнада ханда буолларгын хаянда, хайаан дейгин булуоҕум халлаантан, халлаантан сулустуу сындыттан хар буолан, үкүскэр сүрүҕүм ханнада, ханнада ханда буолларгын хаянда, хайаан дейгин булуоҕум халлаантан, халлаантан сулустуу сындыттан хар буолан, үкүскэр сүрүҕүм. Аан дойду кэрэтин барытын эйиэхэ аҕалан уунуоҕум, ханна да хаһан да буолларгын, хайаан да эйигин булуоҕум. Ханна да, ханна да хаһан да буолларгын хайаан да, хайаан да эйигин булуоҕум халлаантан, халлаантан сулустуу тыынтыттан хаар буолан, ытыскар түһүөҕүм. Ханна да, ханна да ханда буолларгын хайаан да, хайаан да эйигин булуоҕум халлаантан, халлаантан сулустуу тыынтыттан хаар буолан, ытыскар түһүөҕүм. Хаар буолан, эйигин булуоҕум, эйигин, эйигин. Айсан Попов, Михаил Петров толорууларыгар Кустук. көрсөллөр биһиги быйылгы выпускниктарбыт уонна бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ. Оҕо саас үөрүүтэ. Бүгүн эмиэ сырдыы үөрэ, оскуолаҕа көрсө кэллим, оҕо сааһым бииргэ ааспыт, көлбөтөҕүм ырааппыт доҕотторбун. Билигин сыанаҕа эҕэрдэлии тахсаллар. 1980-85 сыллаахха музыкальнай оскуоланы бүтэрбит выпускниктар. Баһаалыста, ыҥырабыт. күнүнэн күндү учууталлар, төрөппүттэр, ыалдьыттар. Мин буоллаҕына бу школаҕа 75 сылтан 65 сылга үөрэммитим. Оскуоланы бүтэрэрбэр кыайан сэттис кылааһы бүтэрбэтэҕим. Ол иһин ити кыайан выпускниктарга хапсыбаппын. Ол да буоллар бу туонан музыканан баран мин музыкальный ону бүтэрээт музыкальный училище үөрэнэ киирбитим. Бүтэрэн бараммын билигин Хамааттаҕа музыкальная школа теория кылааһыгар преподаватель үлэлэһэлдьэбин. Мин махтаным этэ үөрэппит учууталларбар Зинаида Никитичнаҕа, Николай Николаевич Ласовтарга, Галина Алексеевнаҕа, уонна Софья Николаевна диэн Софья учуутала улахан махталбын тириэрдим этэ. Уонна бу бэйэм сэмэй бэлэхпин миигин фортепиано кылааһыгар үөрэппит учууталбар Галина Алексеевнаҕа туттарарбын көҥүллээтим. Музыкальнай эҕэрдэни туруордум. Ый былыргынан оргуйан, Кыыстах олдьарбайры кэтикирин, Сирилар тапталастарга инники солары Баҕарар доҕордууларга дьолу кинилэр тулаларыгар ыһар таптал күнүн баҕарар доҕордууларга дьолу. Ый былыргына кисти саба, Кыста одьар байары кэти кере. Сырдатар тапталлахтарга инники соллары Баҕарар доҕордууларга дьолу кинилэр тулаларыгар ыһар таптал кимин баҕарар доҕордууларга дьолу. Ый былыргынан оргуйаҕа Кыыстах одьарбайары кэтиикэрэр Сырдатар тапталлахтарга инники суолларын Баҕарар доҕордууларга дьолу кинилэр тулаларыгар ыһар таптал кимин баҕарар доҕордууларга дьолу дьолу Бэйэтин музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдэр үһүс кылаас үөрэнээччитэ Аня Сидорова. Вебер «Волшебный стрелок» оператыттан «Булчуттар хордара». учащийся младших классов «Пестрый колпачок». Үөрэммит оскуолаларын эҕэрдэлии тахсалларыгар ыҥырабыт. Оскуоланы 1986 96 сыллаахха бүтэрбит выпускниктары. Баһаалыста. 1996 96 сыллаах выпустар бааллар дуо? Оччоҕуна билигин эһигини аардыы тахсыахтара маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ. Английскай көрдөөх ырыа. Музыкальнай эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр оскуоланы 2000 сыллаахха бүтэрбит музыкальнай оскуола выпускниктара Оһуохай! Эҕэрдэлииллэр оскуоланы 1997 2001 сылларга бүтэрбит ыччаттар. Үөрэммит оскуолабытын сүрбэ сыллаах юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна өссө да үүнэ-сайда турдун диэн алгыс тылбытын тиэрдэбит. Уонна бу туохпутун бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээн. Валентина Яковлевна. Биһиги 2002-2001 сыллааҕы выпустар бу оскуолабытын сүрбэ биэс сылын туолбут үөрүүлээх юбилейнай итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпин туттарабыт. Үҥкүү, үрүҥ күн. Саҥа үүммүт 21 үйэҕэ уонна быйылгы юбилейдаах сылга музыкальнай оскуола боруогун аан бастаан атыллаан киирбит үҥкүү алыбыгар саҥа уһуйуллан эрэр маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ Потапова Анжела, Прокопьева Люба, Дьяконова Нюргуна, Оконешникова Сардана, Слепцова Айыына, Слепцова Соня, Иванова Ралена, Кайгородова Валя, Винокурова Айта, Кайгородова Иванина, Сидорова Сардана, Поротова Замира, Винокурова Алена уонна Винокурова Майя. Кинилэргэ анаан бэйэтин алгыс тылын тиэрдэригэр көрдөһөбүт Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо музыкальнай оскуола директорын биһиги убаастыыр киһибитин Николай Николаевич Атласовы. Бастатан туран мин бу оҕолору музыкальнай школа киирбикитин аҕардылыыбын. Баҕарабын биһи үчүгэйдик үөрэнэн, үчүгэйдик кыйтан, үчүгэйдик үҥкүүлүүр үөрэнэрбитигэр уонна дьоннорбутун курутун үөрдэн, көтүтэн, маннык үчүгэй баҕатык кэсиэттиирбитигэр уонна өссө улаатан баран үйэҕит тухары маннык үҥкүүлүүртэн арахсыбаккатыгар курутун маннык үөрэ көтө сылдьаргытыгар. Олох диэн устар уу сүүрүк курдук. Ааһар күн-дьыл дьалхаанын халҕаһатыныы аахсыһан, өлүү иннибит диэки дьулуруйан, сиргэ олох олорон ааһабыт. Ол эрэн олохпут салҕанар, кэлэрбит, кэнчээрибит тахсар. Ольга Саксакынова тыллара уонна мелодията «Ылла!» Сиргэ олох күлүм гынан ааһар Киһи биирдэ бу сиргэ кэлэн барар Ол эрэри дууһаларын иэйитэр. буолун. Дьоллоох, соргулаах буолуҥ күндү доҕоттор! Кэрэни эрэ ыралааҥ, кэскиллээх эрэ санааҥ, ыраас сырдык ычаланыҥ! Хатырык Хатырыктааҕы оҕо музыкальнай оскуолата 25 сылын туолбут юбилейын торжественнай чааһын түмүктээри туран, билигин оскуолаларын кэрэ-бэлиэ киэһэтигэр киэһэтин өйдүү-саныы сылдьалларыгар ыҥыран тураммыт хаартыскаҕа түһэргэ ыҥырабыт. Ыҥырыылаах ыалдьыттары музыкальнай оскуолаҕа аһылык күүтэр.